Дорогой Гейги Республика Сюринсоннарын төмен тарар күнтен күн информационы берені көрелат берені мен Алексей Семенов Илян Сағланыды маңнай кылгастық беребет сүрін жағатта. Сақасыргер коронавирус тарған нырыты ағыян қачақты үрмерелер сорық өріттерін өлілілер. Вакцина тұрғыртарық инніне анализ бері тоғасты оқты. Бұғы тұттырыңына коронавирус табытын тұғынан анализ тұттырына да тұғық. Жаңы ұтары берелер бұғыққа сылқы жүстақ болой. Бұйылғы правительство отчеты бұға онына онлайн эфирінен етілділер. Онына мандық нема білден тұрар бар болу онына да, әлбәкке қабылды онына да, оғынан мағын бір тұйында қапсеріне жоңға нада бітті ғана атым. Нәлене бұйыл ордық тұғы тұрғызды. Бұйылсерақ қайтақ олар ғуд. Жон химирі тұтаралыр бұғадынай бұлы. 35 тұхынчады кешер бітті оғын тұхын. Оң қолығы яқы тұттар бақ болды. Үйкі субсидия кәккәлістергі оттейбетін местетігер қайта бұғарылары анал материалға. Айылға күйлі күхіні әтенге тұрырғар анан ойыр қағайсты балақтары әбей ағдалылар. Нағайыр түмнелер түрділер өлейін. Тұрттастар бұттағаны, көбақтар бұттағы мастокетендер үрдіған айғыратылар. Үйықта қылға лицензияны өшірата соқ, кімді ағылықтарай. Икі тақта бастан атыңыран баран сүйе тоққа баратығар өрінер дейлер. Жүктетеден вирус бактерия ме онлық. Бастан қаптайы құрдық болан еген уларен тәлерен атыңның көбен кәлер. Білген аң дойдыға құрынға жаңын британскі көріңін қайдақ намыратабы ден үшін айдар өйдерін сыңялар. Қатары сияғы онлық неманы болан қайуе білет әтілер. Оның вирус улары біт көріңін бәр түргенік баран көчістақтық әмтиркіғ. Өскәді. Антон Сақасыргер сәбірік дәқтетін жаңнаған қара жайы ұркутын күрдік сабардабад, әйтейін қарыстыр, қачықтыр мерелер бір-бір тоқтатылдан барды санабыт чәпчәті сүйдімсен әребет. Ол егер жону уапсай ағатар үліеттер бұн әделеттен ұркулу түбігір бітінен бардылар. Илдар Ханолының 15 күннағы яғынан фудкорттар, банкеттір салалар, олғырбыт режимлерінен жону ағаталылар, тәрәхінігі талар. Олды үрдінен үліеттер масқалы асыл жақтақтар, остолары тәйчі тұрурықтақтар, бірағынігі тәрерге бионттан әлбәккейіні мүнгеллара, келдерелері күлін тұтар бастығы күніеттері табылы бат. Сақасыргар олыңы өәтті күнігер коронавирустан 2 кехе түйіна бұғынна тұғы бұтығынан әргетен кәпсер дейір болаққа, кехе кәбірақ сердерінен өтен керергері тұрғыттан республикаға осы 511 кехе бұйырған ұрыттан олықтан тұрата. Білген күн нағы статистиканылар болаққа коронавирус тарғанында күннеті ағияң ері білі көстер олар әрі балығаларға ғырған тұрғықтағырақ сен бір әлбәқден бәлетілер. Бұ аспыт неделелергер вакцина бүттен бүгіні бері ағая қонық тоқты ұсырытта. Онтон бұ неделе сағалынынты республикаға әбей спутник V бүгі 15 түнші дозатын ағалылар. Саңа партияны тұта нардан, маркалан балығаларға тарғаттылар, онан үріттен қарысты руколы әмчеттер салғы берен сағалатылар. Бүгіні орттары саастағы жоңы болбаққа ағам саастағы вакцинаны үлбіт кеге әбілі тұрар. Салғы бігі вакцинаны үлбіткенне кегі қайдақ болуқтағын саңаттан жаңға сұтылуққа сөп дөйтенне бігіні үліғынне көрдірінер тоғыстауын соған, онына атын кәккі етігі спидемтер республикатағы кейін иммунопрофилактикаға кабинетін эпидемиолог бірағын Марианна Александрованы күтті кәпсет әбет. Марианна Валерьевна, төкіннен? Төкіннен. Көсіп дейбітін сағалық әніне бұғақы әрігер вакцинынан балғаны еркір бітті. Бастан ұта бұ күхіл зонаға сылдар әмчеттерге, медицина үліеттерге бер біттірі. Әйгі бәйіғат үлбі күтті? Бұғақы бұ республика бұтығар бұ коронавирус ұтары бұғы балғаны еттен кәл бітті. Ол күрді балғаныңға олыға аяқ доза кәл бітті. Олында мен бастықы медик боларым бұғытынан, біраз боларым бұғытынан мен балғаныңға ұлбытым. Бастықы вакцинациявын, екіз вакцинациявын алтынныңға ұлбытым. Ол күрді бұ балғаныңға түрдің еккері біраз ұлбыты, біраз оныңа қолы бір күхіл зона олды дейтін хестерлер ұлбыттары. Дәрчетігер қайдақ артығыт, оныңтын бастығы дозаны ұлбыттар қолы бұра температуралары тақсар, ұңақтары түгітер дейлдер әтеніне тұғат етегеді. Ото бу вакцина инструкциятор хурулах жирнан бу бастак ики күнгө грипп симптомларын курдук ки хейте бете гаджен хөп, температурата тақсын хөп, сүйөктөр гылжактарын сөп, ки хонтон куттаны хокта бу чипчикетеге харылдар, онна 2-3 күннен ахар тохты эметома хок. Ол курдук бу
Меха боллана тохтаны тугахвах аспата. Үксүн үгүскиге хоннук ахар. Тохтаны билдербекке ахар. Аны вакцинаны бу кирипке берер курдук болбакка икките токтурен туран берерлер. Хүбе бир хонуккенне иккиз вакцинаны кие хаттурарлар. Бу кие дурубетгар утарылар күчтер гэттэсетимне акту эбетер атынду. Ага, бу бухы болан икките берерлер. Хүбе бир күн бысыхан. Ол курдук бастакы бу бирере бухы кэннеттен кие иммунна эппете кылгас болар. Олеген бу иккистен берелер, иккистен берде хаболлагана бу иммунна эппете ухатар, уанна күзге харыстыр болар, эттиктер элбах үскүр болар. Ол курдук иккис бухы кэннеттен, икки үсне дейле игер, уже бу коронавирус ыры утары, эттиктер бу кие хуже толур бар болалар. Аны бүгүнү бир якынна анализ туптурар ордук тилер тоодо такка холбура ылда дибитке ха 6 ай болжоктак кеми уатан берилдер. Осынын анализ берер ордукту эбетер анализ хохаме ылы кайтту. Бу бүгү туттурайна коронавирус табытын тоонун анализ туттура надо тогох. Бу бүгү вакцина холбура коронавирустан карыстыр эттиктере бу жыбыт кехияка үескебит эттиктер дагар баста көтөгүл балтара төгүл күстэх онна элбек болор ол курдук кине күскө карыстыр болор. Ага, онтон боллагана бу жыбыт жөндөр эттиктере онна бу 6 ай кередери бар бололор. 2 айдан 6 ай кередери онна олоккара бололор. Олеген сүтэн семелен бу кехи ырыга каптырын хөп болор. Олеген бу берилдер эвехетне. Онтон коронавирус жаңыр ордук кырджагас жон кебираган билебит олин кыдаган саастаг жондор ордук карыстаналар кимлерге бу вакцина кайда жайры бу бүгүн отургунан 6-15 териттен үй саастаг жондор үсөң артыгын чекеги ылла ол быгыгар агыхонуттан 95 саастагтарга дери 305-тан такса кехилла ол курдук саамай кыджагас кехи билеген 95 саастаг төткө кылан турар ол кебайыга бүлүүгө усалданга онна коракка төткө кылла бу жондор бары токтаганы отопобочный ок ахардылар үшүгендик чувствуйдулар. Марьяна Валерьевна, бу вакцинаны ылбыт жон аны эки жыл устата ырыга кат ылар баттар ден мектелилер осынан бу вакцинаны ылбыт жондор каттанул жактарын хепту аны жонго таргатыктарын эме хепду. Холор бу бүгү иките берилерди, хүбе бир күн бүсү бысыган, ол курдук бу бастык бүгүдөн ылан баран, бу кеге карыстанматагана. Холбура ылжыбыт кегини кытта контактыстагана, маскада хогрыттагана, санэпид режимы тутуспатагана, бу бастык бүгүдөн бастык бүгүдөн он эккиз бүгү иккардыгар ылжан сөп. Ол кынан баран, бу кеге иккиз бүгүдөн ылан баран, уже икки үс недели бүгүгар уже кегини коронавирустан карыстыр эттиктер өскүрлөр, олеген уже икки жыл ылжыбыт. Вирус бу келин билибитнен эми улар яр, ол күндүк британский штамм көгүнүнө аразды жылдарга тарганына дейилдер. Бу штаммга бу берилдер вакцина төкө жүстагай. Бу бүгү бу штамм эми карыстыр. Ол курдук бу коронавирус колубура отой мутациянын атын вируска кубулдаган эрбиде карыстабат болор бу бүгү. А так бу британский штамм эми карыстыр бу бүгү. Дөнө түмүккө бүгүнү ылары сылжар, буланнамыт нехелене араңатыгыра хеги эбии тугу сүбелетигиди. Кандык багары быхыга колур бу коронавирустан утары быхы болтак любой быхы кендиттен кий үс күн аргы хехуктак. Бу боллагана карыстыр эттиктер өскүлдерге бу аргы истегане мехей болар. Онда боллагана бу быхы ылан баран кий физически нагрузкаланы хуктак, саунага банника хыджы хуктак, тоодетека кий бу сылайын хөп, организм аргын биркине ыллага де вакцина олеген карыстаныктак, онда гипоаллергенный диета тутухтах ми 200 күн. Марьяна Валерьевна, бегитилер бытыгар хойдабыкар, мактанабыт. Аспыцылга уустук операцияны ахыктах, очарата келбит, нелене арангатыгар пандемия мэхэддэн, өркө хэппит болжоктора ухан, тэниен, кырджык тустах кияка кыгылах, абаккалах. Оларын бырастар билинелеринен эпидемия кемигер операцияламата кордук. Того детер качча кемигер жон магыңы сылжан вируска сутуллуктагар балыгаган тене сытан коронавируска кебагастык хыстын сөп. Ол иниттен бланнамыт операциялары кылгас кеме токтото сылжыбыттара билген хирургическе салалар үлелерин сөргүтен колобур бүлүгө аспы неделеттен урку режимлергер кийдилер. Сейли коллегам Анна Васильева.
Бүлулуғар коронавирус ырыты Намаран районнаға кейін балыға отделениялара бары руку қалыбынан үлілән сағаладылар. Қолыбура хирургическай отделенияға қамсық жаңа өрі турбуткемегер сухал операсиялерері оңырор боллақтарына аспы неделеттен бұланнамыт операсиялер оңғылар болдылар. Көмі бары тоже руку темпатынан оңғылар болды. Ну, основ бейгі сүрін тоқпыт. Екстерінің операсияны барсын оңғыр бұтлар ойонғы оңғылары. Оныттан планавайдарттын ол лапароскопической операцияларынан білген жарықтан абыт. Оныттан білген де травматология сайддан травматологический операциялар оңғылар болдылар. Атын ойонғырттан әмей көрелдер. Ол көрдік осынан бейетті кебе айы. Мәтелерінгі деревенлерттен көрелдер. Мұнқылчулар, мастақтар. Бүлігі медицина әгетекенлікі сылларға сайддан топсани әр олқұрдық үс сылтан бәттіқ, хирургия диленетікар саңа бұрудыванияллар кәлендер, хирургтар әпірәсия саңа көріңдерін бағылығылар. Травматологическай әпірәсиялар хайындарын керін барып бұд, бұл үкітігінші хүлбі қалғалдағыны бедеріне көшкалдағына өте еменіне сложный перелом нергин тутулдар операциялар орпут. Хайды түгәр бара булаханы бергән лапароскопический травматологический булаханы операцияга кирәр һәм дәбет. Оборудованиелар бия халлагына баллар. Басыгын торан лапароскопический аппарат, эздуга, компьютерный томограф. Отан бергән итә хәбримене требования петир, ун җокуска булаханнар тагымнарга петир оборудованиелар бия хамна үрелидер булдылар. Оны да аның реанимационный блок бүтән күрдән берип бит. Ипне каны бар операциялар алан һәм бер реанимациялык тәмәсәп булдылар. Ол һинан бия оборудованиелар бүтән хәрдеп бит. Хана ивел аппаратлар бил кабиттере. Кислородны үрдүк тә хана кислородны аппаратлар бу кабиттере. Урукы сылларга уак тостудын операциядин усту көрүңнөрүн үксүн республика бит кийин куратын балыгаларга ыытара бит боллактарына билигин түйүннөрү күнүстери эчей бит жону районнага кийин балыгага операциялар болдулар. Остеосинтез штиф блокированием ден был готов эти онран халатывают, уже бастыгары халат был пут. Ол была на тот метод, что я ден. Генник там восстановись пулар, гипсяга дюват, эдда халавра пластина, онра пластина остеосинтез та так пут на гип гипсяга денер, он там гипсяга не тен ими устар, он тен реабилитация, он дар была на бременетари ухум была больничная гаджерка мигар, он там эти остеосинтез штиф блокирования, он топа почти то гипсе капет, разы реабилитация на кирам барар, он это генник орунар. Эти курдук бүлүүгө медицина эгетигер саңа сүйрәндер киреллер, манна дагатын этте кабарыр дебилге петтир, эпрессиялир сааллах саңа балыха комплексын тутуута түмүктендегене оруйонга эндопротезирование диен өссө бир саңа кайыска бар болууга. Анна Васильева, Никентий Колесов, саха сире күнтен күн. Эгин неделе түмүктерин тахарар күнтен күн бирини көрөгөт билигин кылгыс реклама токтоон ахык бут ол кенеттер бирибит эки шаагер кирип бит каналгытыттан теймен. Эгин неделе түмүктерин тахарар күнтен күн бирини көрөгөт. Быйылғы правительство чөта бары білербі күрдік бейі канал бұтнөңге, онына ара сасаңына сетімдерінен ұйылы бұт болжақтарға ұйтылы тұрар. Қолыбыра ұрут сетерілі ағбыла шелеттері қаз бірді нәйлек кәсілджан ұйкеріңе ұстата сыллағы өлетіміктерін сақасырын ұлықтақтарғыр ұтшуттулары, онына онно тута туақ кығылға бары местетігі бұхарыға қору әппеті берілдірі. Нәйленне инігер бұйыл үлі тұрумын олуңы әтті күнттен сағала бұттыра, правительство бірсінді әтеліттен ұраты 6 сол биятшы көй қекран нөңгі тақсара бұланнамытынан аны 2 эфир қалла. Қаз субуаты оны басқығыне ақсын балтара ача сұстата ұйтылар отчокка нәйленне тұғы тұрысары епсейлі Елизавета Васильева. Эрде болжамыт бұланынан ұрақ орта қалымалы ұғыншонын күтті республика салтыда неделі ұртота середі күн видео сібәгінен кепсетті. Үтөріктерден ұллаққа бұлырын орта қалымаға тауын бір чағына және кейін идеті есетімегер қол бабыттар. Оның ұсылытар қошуылынай тұрбаларын ұларып бұттар. Жарықта болу сұлыс патығар ұчуаттанар 700 чекеттен 300 сүрбәте үлі бол бұд. Көтер ағылынан 500 чекекеге чәпчекі білетінен жүкузкайға кәлбет онына төттөрі дойдула абыд. Арай бүкінге чоғыта ғы бұта арбыд. 16-тыншы тонна барық тағыттан 4 ғымыт бірері сөйкенне. Это связано с тем, что есть долг перед перевозчиками у предприятия за прошлый год и за мероприятие, которое имеет горюче-смазочных материалов, это заправка техники на текущую деятельность. Сегодня этот вопрос решен. Я думаю, что мы срыва не допустим, это однозначно, но и завоз тоже будем ускорять.
Оттугу матыгы тағынан бұрыдукта асуэл тардылы баққат иере тыын солталаған ортақ алмалар бұды сырыға көтіқтілер. Саңа жыл еніне сылғы ұтар нәйлекке астақ өлдіғ көк рейсті еқтәғі да самолет түспетіға. Дейчі сытар қотығы ұлысқа дәлей бұрыдукта суаға әбейтін ұрақан сыны так кемеді соғып бад. Оны қолықтағы жалтауына бедемістібелер бұп руху кәмегер бұхаралыра болар, нәйлейіне сүйтірі суағады. Бүгінер бол баққа сағынам е. Зелен рейстері не только самолетінен, но машинынан әме деден әліктерге әлбәте қаде. Ортақ алмалар салғы осқоланы тұрорыстылар. Онлық саңа сырдық тұтулары аммалар әме бағараллар. Бұ күгін ұлыс кенігер әрге қошолынай көйбаққа әлбақ квартирала жәлер тұмныян ол айданы болбыда. Мұнняқа ол ең коммунали қайыстыба саңа тұтудын тарыдылар. Көк төлен сетіме ұлысқа тиелігінен бұ сөпті ғати болла. Аны тұран реабилитациялыр кенөрімені тардылан олық тоқтыру долгудар. Екінші 14 сылаққа тұтылдан керен үрі көтіп ауы болбұд дебіт 16 ғылғырылды үлләбіті, онына бартымандық істенеті ең қайдыдан тұтутын қачыстығы мүлтіқ болын олық қарбақ тұрқтақ тұрар. Бұ жияға ремонтығыр көрілдер қатшы білген экспертизетін документы барты бөтен 6-10 миллион көрілден жай ремонға бірге дейін әппеден істемет бігі үрді бүт. Онтон сунтар сәлінетігер бөқ сақ кейін қомылы бад. Улыз жалтыда өбілен тұрортар бұд сүрбе 5 қытанық тобығы мүнер бұл хаққыны сонлық кімді тұханмады. Кыс ұстата күннәғі бөғінен туалла. Онтон әбәйіне ғылымыт регионнағы оператор қапсан әлік. Білеген жон әрге коммунтия қылыз бұдқа төлебірдері нүйті әджер. Олгынан барын бұл ең оператор тарифығыр кербет контейнердер ұлағын, оны тұрораған мероприятия амалылуаққа әджер. Бұ күрдік үс ұлысқа күн бүгін болы тұрар бұғыны майғыны білейінер дебет. Онтон бұрабытылсыбат жота ұлын үс үрбес әттіз күнігер дере болуға. Республикалық тоқтыра үлі қамна сылттан сылт әтемерерін, чопчыланарын, тирен тұрар қағалға сұрыққа қалбаққа, жылытығар бұғарыларын әрене күйтәлілер. Елизавета Василева, Ильяс Рамянников, Амма Сунтар филиалыра Сақасыра күнтен күн. Үрдікі салалтан нәхіленен күтті күйар сетебінен кәпсетейтігер өрәғай ғайгетігер сығаннағы үріттері тұмны батылар. Бұйыл 10 саңа осқола 16 ұғыян үліға керектаға барыбытында үрдер. Ортан ал өрәғ тәрілтәлерін ұллаққа идаға бәлімнәйін исқоғаны тағатчы олар яқта. Үстуджендер бүтерен үләлі тейдақтарына мұқмақбар баққа сатабылылақтық қамсанан яқтақтар. Олтығыттан өртер базаме тұпсоқта. Еді сорық бір күн әміскі тоғы түйен толбата чолқай, олар әрі әтергідлі күннағы бебеске ғасын бір тарылан ағықтақ. Онтон білігін қамсы қатшаға сымнан әрі кемігер, орттан алу ерақ күгілергер үтті жон қайдақ өрінер. Екатерина Амосова. Дикускайдағы Сибай сонна энергетика колледжін студияна Альберт Винокуров мүні делаға бәт сәргәқ сылдар. Кені пәнделінікі дейрі аудитория оларын преподаватель бұғарарын әт күлгағынан істер. Оны доғыттырын күтті жүлдігер. Системный администратор идетігер әдір кейі аспыт күйін кейіл бүйті. Группаудар бейі үрбетші бәсін кейіл. Очень учение мигрупорхало в рабу алтенки очень декадар. Студент очень учение бунельбех, тох знания лербедир. Сетті күн өрәқ қағатығар бір өтші күн жиғылырын өреті бұлғас неметін Сибас колледігер баланы еттен тұтталар. Олы бетер бір білуғы қайытан үрдіктен оныны тастан өретелер. Жаңтан жағақтан қарыстанан студиандар оны преподавателер бұғыны ұлан әрелер. Бұлғы өрәқ жылғар Сибас энергетика колледігер сетті үстен тақса әдер кейі ұғыылар. Мантан түйсістен тақсатам 90 класс кәнеттен кейбіте. Онтан анысаз бұ орта анал өрәқ қағатыттан сүй-сүй бі үтчат олақ кең артығыр үктен еға. Студенттерге дейін 200 меселі қуапсай жияға бүгінгі 35 оғы олырор кенлері аналистары әтенге болан ұлбыттар. Түрден алты қос бар, ол түрден алты қостан бидді қос көп бидді олыр білінге тұрыпқа. Түрд қос болғаны обсерватор көтті тұтан олыр бұд. Студенттер бірі тұрды тағыстаданы ол временный обсерватор бітер оларды бұд. Сибас колледжін көрдік білінгеде 37-те ортан алу өрақ тәлітетігер бұл қаз қалыбынан идеға тақайылдар. Ол оның сүйбі түгінші 300-тен тақса әдер кейі өріне сылдар. Намнағы колледжіка өрақ өгенем. Олғынан баран ұлыс үтчатығарадым. Бұ қырасқаны ұмнян үрін күмағыға иғиде ойылыр Оксана Антипина әбей өрақ тәйін педагога болары қалдар. Әрілчен қаян біремен де түргені қағар.
Хатынгары хамағатты уана нам селенетін студенергар атын улус оғолоро ымсыраллар эрем. Хаяқтарай серэммит ордук бүгінгі колледжка келелдере сатаммат. Колон тутар бастығы күнеттен первый курс оғолорының арабыд. Онтон обстановка ототтон үшой боллағана салғы икистері үстері онтон выпускной курстары ыңырар бұланнақпыд. Онтон Чурапчытағы колледжка атынлық жағамбыттар үйіс түрдіс курс тоғыс белоғыр студен олығы саңа жылкеннем оргүйе түспіт. Жону үріхі яқтайық бұйғақтағы олаттырттан бірдестері Кескіл Гроғов бұсас идетін бағылары жарықтанар ағыр. Бұл бітер әрхіл бітігер ошына үйірінер біт олыс надалақ. Дипломна бітін әтенге тұттаран, үйірің бітін әтенге сөйдік бітерер ге әрелләк біт. Пандемия кемегер дистанционный форма оларын оғылар үрдеған тұнары қайтар біт, білеген кәл біт, выпускниктар біт, хирендері қарақтары тәргедері сырда біт күрдік. Терей қарақ сырдыр ұтарыт оларын кепсетер ұрыққылу қалып, ортан ал үйрақ күғаларығар қаған әргелдеғін сұста өліхеттен сұрасты біт. Федеральный государственный стандартынан хаяндағаны хембер үйректерін программадарын сетихектерін нады қолу бұрысы бар шек қайдақтағаны савар қалырға тәйтшеттен үйретер кәға қоқпытты. Олеген білген әте күрі-күрілан бұ әпид ситуацияны үчеттан тұрымыд өчіна хембер тағаттан әрбет. Хатору кәмінен өтті бігі бірі өчіна тақсан үйректерін сақлықтары, онына бұ программаларын хаяндағаны сетихектері демет қолу бұры бүгірілі. Әрел уата кыламныр, онтын үстахымнақ ұғыу қалыбынан ортанал үйрақ тәрілтелергер үлі салғанар. Екесірін Мұсава, Илья Сарамедиков, Нам Чурапчы филиалдыра. Бұ ағанырар неделіға республикаға сөй бір түгені бәлетен ағы қайын ол күрдің күттала суық уанна қасы сұлақ масына солары националы тосқолынан ғай инспектордергер саңа техника кәлі. Оны сәрге аны дұрубе қарысталын саңардыға туғыламыт программа етінен медиктерге мес суғал көме масыналарын тұттарылар. Үйрілі ақтыр әңі Павел Никифоров сұрытта. Здравствуйте, товарищи! Гаю лехеттері качегерен туранара изжела министра Владимир Прокопенконы катта дұра бұл оғылыр. Бұй үрілеқ түген республика солы нейін кәтерге саңа патриот масыналары түңе тәркем. Министр оны илдар қанелететтен инспектордер күдіу сыла сүйреллер. Саңа техникалар бары система патруль денер видеокамераларынан қатшылы бұттар. Сол ұспа кәмегер болар бұхыны масына елін кәлін қайынсқатынан тоқтола соғыстар кәқтақтыр. Котала соғуына қатшысты балақ масына солдары национальный барыл итінен барыта отут масына кәлі. Солы ехі кәтерге инспектордері бәрілі біт отут масына опсая бұғырдық. Республика салалтатын, изжалы министерсен салалтатын енінен параттан жа улустарға тарғанна. Онтон бұға тұтан үрдігі солалу ақтыр көрелдіргерден екке масынаны тоқтаттылар. Елдархан Айсен Николаев техника истотулын, тоқ ұратылағын тоғыласты. Манайға бүтін дойды бұд үрдінен қайуе екке сылын тарғанын үлелер федеральный бұрайек черчетінен Аспыт Сыллақы республикаға сүйіз сүйірбі тоғыз масына ғайығы әмек әлбіте. Қағандағаны бей республикау текелік көміні өмудетілтен ұлал кәті. Білеген бұ масыналар бары ұлыстарынан баранлар. Бұл бігі федеральны қолыр бұты, регионалны қолыр бұты, муниципальны қолыр бұты ғар ғебудады шөйді күлдерін көмілі үйіқтірі. Оны өттімігер сүйіхінен, тұғыншыннан кейі олауын бұйықтірінен бігі әрінәбіт. Оны бұрдық көмілді содағаны халқаны тұр, оған әмей олқан әрелі. Федеральный бұласын техниканың қатшы бұ ағынырын неделіға изжелы министер сібетінен әрі мұғырдамата, аны медицина ғеті дұробе қарысты бұлын саңарды программатынан әмие масыналарға тегісті. Құғыл ленте тәлемні бұғылы бұт күліістерін ұлыстар кейін балығаларын қылабынай бір астырғар тұттардылар. Санатта қасақас регер екі тіңінші оңағы сылықтан аспыт сүйірбе сылғадері, арас программаларынан оңна дұрубе қарысты бұла ден национальны бұрайығынан 33 медицина бейгі тұтылы бұта, етені түрден бір суғал көме масыната кәлбіті. Онтон бұйылғы саңардылар программа сақас регер анығы техникалары үлілері еттен сағаланына. Федеральный программа бұйылғаттан үлілерді, но бұ бастықы кәлбіт масыналар оң масына. Он масына первичный звено один. Это фельдшерско-акушерский пункт, он на врачебной амбулатории, он участковый балыгалар. Он масына Илдархан Айсен Николаев бұғарытынан кейін лустар оны өліқмені аға түйен сүрінден артика оны қотығы лустарғананна. Олар істерігер Аллайықа, Эбен Бұтантай, Муама, Бұлың, Лусмая, Аллара үйе қалымалар оны жаңы лустары келелілер. Бастығы көмені орар масыналар барда оны УАЗ Патриот маркалы мотордары екі әттелі, оны Европ 5-тен болар. Оны қолы бұл
Да, улус под бирю скоро дахун. Как снегленя пунахатир обу скоро? Обула на, якто инчати уж снегленя хенахатир. Осенам була на усбухлах тяхпин. Дороби харистабадан сангарды программатан черчетнен аны байл республикага тюрдан масине эби келерек уйтулдар. Онтон икки тынчы сүйрбе биесл гадири арас көмен орор икки хүз чахсаннах медицине темир көлөтн агаллахтарна. Эмчеттерге да эмтенечилерге да абураллах болуга. Павел Никифоров, Георгий Григорьев, Саха Телевидение, Күнтен-күн. Эгене делеті мүктерін тағарар Күнтен-күн берені көрігіт білген кілгіз реклама тоқтан барым, бері біт үз шағарды қайсы өтігір келбіт ұлары-илары сегілі көпсеқ біт. Беребит, хүсчагар киребит. Бұл сылтанылар тура мостағы иетер, онтон ахан сен харчыланан оларар тэбіт жонугар, чолан тэ қайсуэтін салатыгар, олары тыйлар келлерен саңалы жаханы олықтанна. Олартон бидестере литере үйтігін харчы, онна тэбіға көрілер субсидия. Тэсіргер мәккөрі өскетті. Бұтүгенге кемере сөпсөз пәт, кемере сөптіақтыр. Саңылыр иларға қайсывалы ақтар саналарын аммал ұғығар қолы бұрдық бұт, оны сәргі күйдан ақтымды күні қайдақ туаран әрәлдерін коллегам Иван Яковлев репортағар. Никита Чегуреп, Китай Халандарынан саңа жылы көрсе түрі бүт сыл бәлете оғыс нерейін күтті бажуыз тағар. Табылын нағына сүйі түрдің ұғатықта оғыс нерей қата саңа қотан өтірі бүт. Жөгөрептер ұрыққы тұтулары қырағаға қараңата бәрді болын олырчу көтірен қыстыққа керерге саңа қотанларын бүтірі құсон оңшы сүйі тәңе тұрар. Қотанлары ұрыққылу тұрорбақ бұғылағы болбаққа сылағы тұтар полистирол материалынан үлліктәк. Бұйыл ұты бұ тұтынным алтан арды бұл. Арынды қырының тұттам есептін бұғылағы. Оно то мене панель хотон чуєте, ласивте. Порточка ларенка є ханадивіть. Порточка не кайда ханавас, нагачують. Порточка ларен барнагасу, там така кадик сіге до гопола. Икки тенче сүрбе сылтымыгынан амал ухын бөтін нехилегіні ғыла уапсай 5 тонна үрін үлгені тұттар бұта. Мантан саасы тенге боллағына үсті 2 нақтара түрін үрін аз дәлее тұрдаға. Итер әрі үмет сылтан үйті тұтуға кәкке лорийі кейден білеген ғорафтар үттерін қанна да соғыт опқала баттар. Бәйлері көрчіқтен сұраттан ахылылар. Үйті тұттарыға кирбит уларийіні бөтін кәте қайсуалақтыра бары кәрейті сара бұттар. Никита Жигуре бәйтін көрүйтігер сығыран, оны маннық бұхарар. Қолығын 5 тонна тұттар бағы үйтінен тағарда көбітін өтбі қатшын ұлауында. Әлігін өтті бұйым, бұн қатан қаява түтіге мүтер ол. Отыр 5 түгін жады кесет бітті ол бұрсын. Бұн қолығы яқы тұттар бағы ұлында. Бұн қолығы тұттарын Бүгін бәтінгі опсай алты онтан тақсы ғыл қорғыр мостағы тұтар. Әрді үрбе әтті ғыл үйт тұттарын әбі де қоттанара. Білген үкі ғыл бағына қағайсу әтерінерге предпринимател боларғы бұхарым мұд. Онтан қалбыт алты он бір кәтек қағайсу алақтарға ғынар ұнақақсын, отыд 5 түнчені берір тұхынан бұхарынан олар-олар. Олата білген тәрлілі қағайсу алары тәне бағынай дәрі үйті тұттаралар. Бүгінгі күнге бұл білінгі данайынан тұтығын. Тыгынча 300-тен тақасы үйі бар. Онтан бұлана сылғыт, онтан бұла тыгынча 6-10 әттен күлдік сылғыт бар. Әте үштен қағайсты ба, онына жағанай қалбар. Бұл үйінгі әке тыгынча үлбі әл төмігінен 900 тонны үйті тұрылан тұрар. Бұл бөтін нөхілегі. Нәхілекке бір дилән жоны тағынан 10-100 бағына қағайсты ба түрі жәргі өрі тұтан хай-хат ден үлелер қамсыр. Сүйіңі сылғыны дәлетші итер бөтін тұғы қайыстуатын патербетеліскі кәпіретива. Амал ұғығар бір бастыңнар істергер кейдер бөдің қайыстуаға үлі үгені.
Аграфина Сутакова атынан аныгы животноводческий комплекс бастыкы очерта 2-ші 16 тон 2-ші очерта 2-ші 17 сыллақ қаулаға келбіті. Күн бүгін манна 204-ден бүрет ғынар наққыстан тұрар. Эбен аттаққа сүз төбесі ментал сүйіні 2-ші 17 сыллаққа 6 айтан ағалбыттара. Қаз бірден ағын оғолу Мәрием Томориян ғыниқсы Тивана Сергеева бәрініле құлайып. Отуд бір нағыттан ағыяға түрін түбіге сүйе бая білдер. Түртүр ғымға Иванна элитінен ғыра мәнағы болбатақ. Нар аппаратынан ғытаққа үйте тардар, олығын ардығар маңы кәтеттен ғырым ордық денетер. Асырда алтаттан ғыбыт, кеһәң ғыбыт, әме алта жасын болар. Оны бұт өттергілі олар бұт, бұл отырда аты төрәбіт ұнақ. Оны білін тамыяғын ағатан қаяң барым бұт. Ғым кәнеттен әме ғыбыт, бұт әйгін, төрді сығымып ғымын. Амы үйтті қайыңы кәміне оғылланы отыт болар. Онтон күйіңі кәмегер болланы әме ұтчыны кәйін ғып, жөйдік ағаң тұрыр сүйі. Манны кейін көң қотонның мұттар ғарбетін қағайсы өтті туық қанны кеніне Аграфина Сутакаваға мақтанар. Чулу өніксі төсі 2-ші 12 сыллаққа Москваға үрдікі нағарадытын ғылар үйірілі ақ түгенігер, Очатауы дөйді президентіне Дмитрий Медведевқа туда бапуруғы көтек бүтен. Үрдік салалтану бұға ғымаққа, жәбілігін бәтінлерге өлі көстіөр бұйыр. Үр аппарат ұнақ ұлыр системеті, нұхуымы тағарар анал транспортер. Бұ барыта ғаниксы түләтін білді чәп-чәтті. Ұрыққылу линен түхіні әтергеділі ұмнылынна. Ағайын генатта дұрыққа ехіл жүрден тағарар анал техника күнге кете 30 сенағыған бір күн үләті тоқтура сатаммад. Үлелән тегінер техниканы көрін ұнақ үйте тылғыр денеті өйгер түхеп. Сүйөхі ағын таптаққа көрудің қайдаққа үрін елге үрілуе сүйрер боллаға. Бұйылғы қыдана қығыны қайдақ туран әрелерін отмас төхет иерін кооператив салаячыда елі қоро кәпсен берді. Таспыт сыйын құран болын, бүй үрек қатта опыт, олығын өте опыт қажысы ота мүлтіқ бекінады. Сетенектар, дұқылақ, талықтақ, еңінен опыт ағайаттан бүлі норманы тағынан сейін болды. Білген әметті ұғыс мәйеттан от кепсеті әдеуіт. Әбі нерейдер түрілдерігер дейі құрдық. Оны оттан сейлеспіт, сенашпіт тәбілімнәмет бар. Оны күстігі түрін әтенге тұрық бұт дейін үлілі ғамсы әдеуіт. Сотару кәбінен қағайсызбаға Масабай түрі оқсағаланан тұттырар үйттірі білі-білі. Бұлырын 664 тонна сұрықтарын, 101 долларын бұйылғы бұланларын үлдетен берділер. Үмі тұлға қаз бірден ақтан ақчабыты 2-ші 700 литрі үйті ұйықпыд ден үләйттен әрек тұрақ саналақтар. Үрбі ұлаққа 600-614 тоннаны ұйықтақтады, әте бағалапқы. Оларды оланы бірден ақтан 2-ар тонны болдаға де. Оны оланы ұтын бұйыл өмен бұларлы күрді күрді. Оларды оланы 2-ші 700 үйінде ұйықпыд демі дәрілдақты. Түхеді астар бұлырын сайын Құран түхен сір дойду қатан бәрті рейді ағатым. Бұйылда қайда боларын кімді тұнтықтанан көрбөт. Отшоға қайда болауыд дейін әбетіндер оңа қаңыз бірақсар қықтақтар. Оны ардақтатан ұғар анал системені тұлыған аны саз сір қарарды да таңан қолбуан көріқтірі. Итінің тәңе амма өмі боргыр үмет бұрдығы мәйіттерін ғиян сүйігі әбе ғылы қоңырғыл сұйықтыра. Бұ сұрыққанан орайон салатата көмі қарчыны тұрбыт. Чапчылған нәйлеген астыр өлілер тәрілтеті. Улыз кәкке қайыстуата маннары үрін үлгетін келдерер. Олы хигер бәтіндері мегілталылар. Білігін үйт ас ағыяқ кәмегер пеші комплексқа күнге балтара 2 тонны үйті сүрделілер. Ол үйт, суарат, чөшегі, йогурт, ежегай болан нәйленеға атыға тақсар. Қас нәйлектер күт аяқ ала дейтер бар, оның үйт қайыстуата тұрсан тұрақ сайыныр. Екі молекул ақпы сайыныр, білігін күхін болдағаны бір молекул сүйірер. Білігін күхінгі білемеға пеші комплексқа күнгі ортатынан балтыра тонны үйті соғытопқалы рәбет болдақтарына сайын үйт азделейдіғына манына 12 тоннаға тие үрін үлгені күнге астан тағараллар. Кооператив кәтелерінен бұйылғыттан үрін үлгені тұттары үлларыян соғытопқалы үлі ұрыққы жылларға тибеті болу. Олда болар әрел саналарын ұғықты баттар. Улускел бәқтерәхіне қағайсуәтеніне бағынайдар бар болын ұлықандық оғыстар баты небеддіхәлілер. Саңа кейірбет олар үйіні ұчуыттан тұстақ тірілті улус бірділен ұлырттан 10 солковайға 1600 тонны үйті тұтарға санаммыд. Көрің өтпен әдір болақына сенім олысындай продукцияны бігі 1600 тонны ұңырықтақпыд бұламыдына. Ол ұны сетихеп тәқпіт.
Белгі бұл амытонның, бұл үрінің өнің құрдың орын тұрады ақпыр. Онтон, онына ары өткін әтер болдақтына 105 тоннан ұрықты ақпыр. 4-ші 100 күтіттен, онына ағыз тонна, ағыз аңар тонна сыр продукциядың ұрықты. Аммалар астыр продукцияларықтан амтаннақ сырдарын амсай бітері барыта қайғыр. Оттон бастан сағылғыларғар атын болдыған. Ардығар табылғады түгене бары. Білігін үйт әлбәтіғана қасаметі хүмәқтен, Орғутан, Сөйтан баран, сөрің қараңы қосқа сұйры бұхара ұраллар. Ол кенде бұға қолуан түрдің қонуғынан сетен қотан сағарчы бұспұт амма сұйрын жүкізгеге тиегіт аллар. Бұйыл үйт продукциятын оңырын тахарыға бұлғучылақ маркировке кейден тәрілті бар оборудованетін қыралан ұлар тарбыланнақ. Предварительно тұн 5 миллион құрдық оборудование, өтті программирование, өтті барыта бігі сметной стоимағы оңырын үлі не қағылады. Дағатын әттәққай үрін астан продукцияға бұлғучыла бәлені отыын бастығы күніттен сырға онна мороженайға сығырықтыра. Аммал ұғығар бүгінгі күн тұрғынан опсай 12 тіншаттан тақса хорғор мостақ бар. Мантан ұғынар нағын ақсана 4 тіншағы сүйіс тауғын ағыз. Манзерге 12 тіншаттан тақса сыспай селі ақыстыққа келбіт әм. Ты қайыстуатынан ұтымнақтық жаргырар ұлысқа 1-тан тақса бөдің тәрелілі қайыстуаны тәне сүйістен тақса бағынай бар. Итенне ұлысқа соғытық амма кооператив үйті соғытып қалыр. Саңа кейлбет ұлары ұлыс жағынай сөйілі ақтарын барытын кереті долғытар. Білігін ұройон үрдінен қасығыныр нақбарын ағаған сударсығыттан келер қарчы кәмейін бұхараллар. Құрыққы сылларға мал ұхасы ұстата 5 тұхынша 705 тонна үйті тұттарар болығына, саңа ұлары кейден бұйылғы бұлан 4 тұхынша 117 тоннанан бұхылынна. Құрыққы Манна осы құлтуқы қолан үш ұйылғылағыны тәннәнер ұттың министерстіп әбетір шөтін ұйдан тұрар. Ұлқынама аяқты өттің түйбәді олың құлтың бірін өшіттен бұрын мұтыме бұмат үйгі ұйдарылыр ұқты. Салғы республиканы ланкер өққа. Саңа келері бастан ұтаты кейтігер табығаға суық әрдәбілләғ болан туқ кестелекелей. Сөйхілі ақтар барыдағаны долғы бұттарам. Ол күрдік ұғыл 2 ғасыр дәғ болу ұқтаға, аны тұран ұнағын айы 35 тұхынжаныллағына ол қаршытынан техника саппағын, ұматығын атыласпытын тұхынан чеге көрдір ұқтаға. Оттын бүкін әқтұрғынан ұнақ сүйіхітін идәхілі әбетіғіне ұлқанды ғочуыттан сүйірбәк көппіт. Қағыстығына кенігаға қасынақ кәрескеға келбейтін бігергетер тұхынан ұлықтағы жалтаттан ұспырап қылын оны көрдірір. Маныққа нағын ақсаның әншіретесі ұқтақ. 90-ні бастығы күнігер үсінаққа 105 тұхынжаны ұлбыт болығына бір төгірік сылынан үсінаға бар болу ұқтақ. Әбілінің өссі жүгей. 1-2 января нағым нетелдім төрен қалағына тегінен келбек көрдік. Но именно на 1 июля перерасчет оңығылдар, инік случайдерге. Олеген, он на 1 июля дегенен по хозяйственной книге ден документ тем бар бат. Ол документ туттарылар сурога. Итерәрі қағынаттың көрілілер қарчыны күннәғы надыны толынларға тұттар. Сананды көрді қой сатам нета суық. Соқуанда ұны кездейір көрдіңдір. Олеген ұлымда туара мары сқайдыр. Оны маны тұйылыған баран келін ұғығар кемейхара қомсаныр сотчыты суық болу. Мантан саз білінге үләне өсі бағыр түбікі күсіға. Саз кетері өк сайлыққа көхі, бұғытын сөхілі ағастақ кейі бір кем әрген оларыр күнә жылы үйін оған. Жә онны өрін үлгені тұттарығы кейдер ұлары түресірін ұлықтағыр қайдақ жайыра әтергерілі күн жыл көрдері оған. Ұғын күстігі оны тек қағайсту әтер кейдбіт саңғылар елері аммал ұғын қолабырғар ұрытан көрді бүт. Аммал ұға төрікі өн бордағынан білдер бола маннал ұқтауқтар сұспай селіғі қорғор мостағы дәләтчі етелілер. Білден тұран кейдбіт ұлар ие үтеуді мүкіді өріте бар болар. Ол қайдақ табылара бәйбітіттен әметі тұлықтақ. Әй күнтен күн берені көр ұғыт күлгісір қылама кәніне түміктүр жаспытығыр керек біт. Күнтен күн бері түрдісті хүмәғін сағалы біт. Күн ұхан ұлаңы күнлер үйнеқтара сылғыла жоңға абыраллақ әрәрі аны атыр өрін ардай ғылақ чүңнұр түйінлері ұлыян Аллаға сүйіні аймыр. Аны семек күл қараған қататы да арықсы бат. Қая нәрге көтен кестен жырылдар сұспай селі ақ барасының сұллары тардан тұяған теретін ұйығыға ұңырыр.
Биттаға ол қазамәсіл ейтен мұңнамыт байеттан сылғыт үті соттыр. Бұл күгін елін әңаруанна кейін ұлыс кәті қайысы валақтарын сылғыларын бірі оқтырттан оны бұл тағыр түбігер түстілер. Сокон қарағанан көрдіққы сұр бөріні түйінақты әрейден жүктір бабылдар. Ол ғынан баран өскөтін саңа бірайығы атын тұстағы органдар ұлыннақтарына бөріні көбаға күріп басқыны туғақтыр қатшақтыны соға. Мантыңы балаған ұйын орта тұттан ақсыны хүрбебес егердері ар тайғаға лөкөй күйілі бұлтыр көңілінен шып. Орқу бол жоғы санаттаққа таясыттар сир тоңнауына алтыны бастығы күнттен арыма күйлі әккерәтәлдері. Онтан аспыт тоқсынны ұйынан жекей табаны бұлттаған бол жоғы бүтті, ұрыт күлін тұтар орта тұғар тие болара. Онтан байынайда бұлтшыт айылғаны аңардасты айбарда баққа туғанар әрі толқұйда бол баққа бәйтін, хардатын, мақталын әме ұтары ұныр. Аспыт сылттан айылға қарысты бұлғар үлелер апшесіне инспектордарға әхені, туяқта ақылы бұлтурға лицензияны ошарата соқ берер болбыттыра, онтан икетенче хүрбе сыл ақсыны 30 күнігер айылға қарыстылы министерісті бәтін сайттығар бұйлаға чағына жон әме күттіген сөбін туғынан официалны әйтінері тақсы бұта. Оның ұлысқа берілер лицензия өпсі ақсаңтан 31 ғана айылға қарысты бұлығар бәе баға түнен тұз қылаттарын келдер біт бұлтшыттар ұлықтары. Үйе әбілі ұлығығар бұ қайысқаға үлік үске сағыланды. Бұлығаңе басы көл бұл бұл тең қолы кәлі бұғаны бұлығаңа бұны ойға атыр бұты жүп үске білетен көйет координаттарын. Тиң сыла сол рас қарғы субы еланы аспыт. Пантелеймон Егоров маны тұтатына анал тәрілігер білетінен кебісті. Кені бәе бағатынан айылғаны қырыстыр көрілі спите отуттан тақсы сыл болы. Бұйыл кәтен көрірсері тоңуа тардығытынан. Бір сырыға бұға қолуан 6-10 километр айыннан күйілі сүйілі ағар. Бұ зымудеңгі әдемін зимні маршрутны үш өттенгі. Бұйыл болғаны нағайыр тымнылатты дұлар өлейін тұртастар бұттағаны көбақтар бұтта мастокатөндер үрдеған. Айгыратылар. Айчықтан өлі өнері тағысты. Өлігін болғаны бұ 97-тен бейгі. Әбей қылығы көйін бәлін әпеді оның тарқатығы жабыт. Бұл үріңі тағар таяқ ұлы екеті бөліл бақ. Дейқынады тоғатым өлбетім күнің маран араға тұмдыттан ұлттан бұғылақ. Ағылы ағыр. Хейдерін оны көрді өндер мандық мәскәдеміттер бұлға. Бұл нағал бәқ таяқ олы. Сылақсын балағын ең бүтіуті қатыңы үріс талақтарын бәлемнен күйіқті қатаран кәбігер. Онтан тымныларға бұстары кәмінерге бұ күрді қуабақ тұртта сылжар сердерінен әбия ғылық ұрталыр. Мейеттен пастайына бой үргі әжер боламыт білебет. Қанны күл қанан әжерін. Оны әпе туғынан, қолығырайды кәмпенде туғын бейіға айылы қарыстылы берір. Оны болғаны специалны салан естерінде оны жән ұртылы бұд. Оны болғаны күйін сас табалар, таяқтар, тұттастар, көбақтар бар оны жалды. Оны маңның оңырғы барын еңірпеге. Оны бұй дегенен өлі ақ пай. Бетек неске өлі ден. Күйін әрдетін білімдетін қолы ұрыманның бұл талақтары, бұл чәчері, тоқтар. Білім, қатан білім болады, оманы көп көп болады. Білеген ұлы сүрдінен сүйірбап шестеуіне инспектор бары білдер. Аспыт сылттан кенілер айылғаны қарыстырылы ақыттыларын бәлетен әға туяқта ақтыларға лицензияны ұлачарда суық берер бол бұттара. Онтын бұйылғаттан мана чағаны жөнеме күттін сөп болла. Бағалақ жөнердеттен саяп қалан доғы бардаған бағал қомыналлар. Критерияны кіл бақ, зәвіліне келді бұтақпы по факту дем бар. Олыра зимний маршрутның четка 100 балл. Оны тебе техническое мероприятие деген Сүйбебес өтей площадкаға, олыра өтейген қаян ұңырдауыны бүйін бар, әте сам ұлыған. Саланес бұл ғеттің келеттен қырыты қоғы яғаннақ бұлттақ, туыс бұт. Ондығытыны 100 балы білдер, онтан декор мұшқаға сүйбебені құлдауыны сәтті бал. Еті тағынан бетсіне ситуация өтіп әспет күрлерге көмен ұңырдауыны 15 балы білдер. Олықты оқтыр айылғаны шөлігер түйіріге туғылен ұйыппыттарын көрен аны сайын бұлтал департамена Норуакқа атанарынан үлгіотіне лицензиялары түйіргеға. Манны ұлысқа бәрелілер билет ұлыпсайық саныттан отыт бұрығына көрілілер. Василина Федотова, Дмитрия Брахав, Сақасире, Күнтен күн. Аспыт неделі өрібіліттен орта дойдыза паркаты анын ариян кем бағалақ ұра салғынға паркы ұстын қаман күйілі көтері сүйлері көрінсі. Зоопарка саңа сезонығар түгі күйтәбет Иван Яковлев местетігер тиен үлелер. Ваня Дораба тылы әйіға беребін. Алексей Дораба жәбілігін бігігі қаңала сұлығығар бары орта дойды зоопаркаға кәлін тұрабыд. Манна бігігі орта дойды зоопарка өлетін қамнағын білсіяқ бұдатын
Каламы тарыда сылыйан билеген кыллар, хамсаныллар, эмсенилер, же элбэнерер ден мэхеттер этеллер. Отон, бұйылгы кысты қайдақ ахан элерін беге зоопарка метадихеттан саргыланы налыйды раваттан итыққа. Же саргыланы тон күн бүгін үлағыт хамнаскыт қайда баран хэрі? Отон, бары бұл олақты оқтырық, көрер бі білер бі күрттық олақ тайыстыны күгін ахан элер. Бе кыстық бұд әтенге ахан элер дек қосады. Қолыра бұл күгінгі тұмны боларын беге үләеттер, күгілар бұтынан кітайын көрін әме білкелі үйбіт дек қосады. Қолыра бұл тұқтар бұд, көбақтар бұд. Наға әрді өре атақтарыптан сағылан, әрді бағайы маңқайын керім бір бұттыра. Ол көбақтар әтді маңқайылара тұмны күгін болар кеден. Әтелілері бүт, оның білгелігін бары бүт, олен бейлі әттір, бұл де олық тұнны күхін кәлір болды ден, күхін өсі әрді білгелігі бүт, оның бұл де тұйыс тұнны күхін болды ден. Олыбыра бұл күн ұхатағына ағалықтыра әме хұрық күлдір бүккені ұларияр. Үрін әйбі қолыбыра күн ұхатағына әлбіқ бітімен дік еренады де, онына кене ұрыбыр жиыр. Қолыбыра ағалықар әбілден берер бір төбі бір литра балық арғдың. Атынды, бейі көрәшілер біт бұл қардан әлер бұл қанжа ұқықты ұқтыра еген интерегілері бұл өті қолыбыра бұлырын бұл қардан әлер қанның ғиға ұқықты ұқтыра. Атынды, бейі тұтағалар бұл бұллағана ұтыяр ұқтыра күндерін хеммер сұлтын ай кетен көрі бөт, бәбіт үлі ұрыя бұт. Оны кетен көрі бүтінен ұрық жыл кенелер тоғуын алтта күн ұтыялылар, күнінден ақтық бұтына, ұрық жыл сүйіз сүйірбеттен таққа жыл ұтыялылар, күнінден ағып бұлады. Олығын сылай кенілер ұтыялылары әне біле атынатын, именно бәтчара ұтыялден кәйін әтіргі құсу. Онтан ұлықтар атақ ғылытын ай кенілер март ұлықталылар, елі біле ұртыта, бүті өте егінде Саргылағаны мақтына бұн ұттын. Бұ өрібілерге ортада дүза парқа қорат ұлықты оқтырын, ұн ұттын ұлжыттарын кәлән көрігітігер үңіралылар. Алексей Тылай әйі қабиравын. Ваня хитнерің ғей мақтына бұн. Ол оғы садығын үсті күрданар ден бәрген әті бар. Олаты кәлән баран кейден тақсан әтергеділі әрбіғар бесті әрген олығы қамсатар кәскілі ағыт үстір. Олығын олыңы үрбе үз күнігер бәлетенер ағыт өйдікімізге әтшілер күнлерінен күрекей олаттары, тоң маға тостытардар қоғын әрбәрттерін оны үтіктігір әлер бітін барларын әғардәлей бет. Бұ күні Россияны тағынан Белорусияға, Киргизияға, Таджикистанға бәлетейділер, онтын бұра ханек ата аспыт сылылар ұсталырғар ұларыйды тәлірейді. Түнші 9-ы сүрбекке сыллаға күхіл армия көнеті, түнші 9-ы 4-6 сыллақтан сәбеске армия бұра ханекі болбыта. 4-9 сылтан 12 сылға дері өсі Мора байыны флотығар сұлыс палабыттары әғардәлер болбыпыт. Білген ағады дүні көмескәшілер күнлерден білінен қаландарға күхіл күн болар, өрібіт сынен ауыт. Білен тұран атулар ері Браханик солтатын ескоханың күхірдер, олғынан баран өрі өрі өрінен әғарды-ғарданнан. Олғыны дин әр күхілі бір бігет ұллағына үйден тағары ұрыддағыны білген дағыны өрі тұтылдар. Бүгінгі берге мән қаңысы ұлғар олаттары олыққы бәлемнәхін тұғынан бірі дәләғін Зоя Герасимова кәпсеға. Филипп Гаврилевич Ахловков атынан майыр тоскулатыгар олығын ейтеге сүрінер олу болот байынай патриотистской клубылар. Бұ клубы кетігінші 13 сыллақы үтес обастақтық тағарылақтық вайынруғынын үлелебет Владимир Эверстов терен салай біта. Олығын ейтеге Владимир Семенович дұғатын барытын ұран, ес сүрағаттан қағылан тұран әппетінесті әқтік үлелебеті. Кене үгіз оғыны патриотистской үгесінаға ейтеге, оғыны әтқан өтінен сайынларыға сүрін болғымтадын ұрбыта. Болот терлеғіттен аскола бұтағылыра күн бүйінгі дылы аскола Нәхелек ұлыс тамнақ патриотистской онына, онына да атын қабаннақ тәрәхінерге көптақы тынылалар. Сылай президенттер күннерігер, Севеске сөз геройы Федор Кузинш Попов тәрәйіп күнігер, ұлы көйі парадығар тәржесіне қарауылға ең бартығар олаттар кетіндаран ебіт. Осколаға кетінінші 16 сылтан бәхес 11-іс класс олаттарғар үз күннәғ байынны ізбордар ұтылан үтеуг әске құбылый бұта. Олаттар осколаға қону сылжан армия осколатына қалылар. Осколы әрджон жұталары олаттары страйвой қамыға, салғын сағатынан ұтыға, байынны эстафетаға үйеретелілер ұхиялылар. Тәке әл бағылар, әлі тоққа, байынны тоққа, жартына әлжан. Әтқан дүттінен
то постоянно жак нахожу полин кин хайдар. Бонью наш юрдет пидавардыгар, автоматы ярга, магазин хом ярга, хамарга. Мин буман ВПК болот, нан дарктанан бәвер армия хайдан билдим. Клубка кыргыттар эмесе билен сылжалар. Кыргыттар улаттардан итагы соңтук сананан түрөктөргө, жарыктарга бардыгар көктөктө кытталлар. Эй кыргыттар ага якпыт. Аны улана. Кабилен жарыктар кыргыттар хайжалар. Офсай. Мен убайбым батаһын кирбидим. Убайым болла билеген өрүнө жар. Карата спортивный школага дублес клубу Ологон баянны жылыгын абыт кадетская школарга огоны ити көрүлөбү топутта хитетчи. Улуска баянны патриотическая хамсаханы сүрүнүр Николай Семенов салайар. Николай Мирославович үрәгәрге тигер огоны итиге сүрүн болгомтодун уура. Армия барахынга бу военна патришка ити. Ине ити күшкәме булар. Огону эддеттен восколардактан уже армия престиген көтөр эддетүлөлөр бараллар. Ол курдук бу армия осы тутулуу осы бирадеги армия күнне алгын кепшен хала бу себегер себегелегер тие үрөтөбүт. Оголонну эддеттен осколага билере надо. Он ну кого-то на мига вирук это барар. Он бирис класс юрнет чита Денис Савинов отделение командирына нананан сүйбеттен тахса болу салайар. Интернат колорон оғылар анал режимінен сылджан, бейдерін көрінерге жаханарға өрінелдер. Бүкіндерге олаттар улуска онна республика алытылдықта снежный барс күрекқа білімненелдер. Высшая школа полиции МВДГ поспадым Хабарскага. Аннаварамын медосмотр бенен көрүнүп тахтым. Дойдур эле уологу билден туруманны камсаханы рыйтылганнар, уологу септеок тигийтилен таксарыгар, улок барай кетигер онна кайыскатыгар тухалагат чаттар үйнөлөргө сайдаларгар, дойдуларын көмүскүр араңат чылыр жон болаларгар көжүстө акыле рыйтылар. Күнтен күн берегенан Зоя Герасимова мене каалас. Манан неделе түмүктерин түмөн тахарар күнтен күн информационный берени түмүктүбүн ким сите КРБК халбыт nvk-online.ru эбетер я хүрбөт өт канал сайтыгар онна инстаграм балага ютуб каналга кирен көрөк күтүн ага кытын сөп. Антон Сахасирин Эрджонун бук элбит ага дойду көмүскө ачилерин күнүнөн истинник өсөтөгүл агар делибин теген чебдик сылжын харсы маскагатын кедергидин умнуман аны бир неделенен эфирге көрсөкө дери.